Mati. Wow, Pecah. 200.000 dari Mochi. Bujang enam mah Mochi bujang. Kok ketiga kayak Mochi bujang enam. Babi. Kenapa gue tiba-tiba jadi jago, guys? Oh tidak, oh si bujang ini, hero tolol aja belagu banget lu setan goblok. Alright guys, welcome back to Barbar Esport. Seperti biasa, jauhi keramaian, gunakan handset, ketatkan celana dalam, simetriskan kedudukan, tetaplah putus asa, jadilah beban keluarga. Kita ngocok lagi ya guys ya. Gimana lur? Kos-kosan aman? Aqua galon aman? Bulu ketek masih berketombe? Tanpa banyak bacot. Karena besok anggota DPR bakalan berhenti kerja. Karena mereka bakal kerja sama si Yudi untuk menjual telur dadar 1 jam 15 juta ya guys ya. Terima kasih Yudi. Yudi goblok ya guys ya. Mana ada kerja 1 jam 15 juta bujang. Ada-ada aja kau. Mbak, ngapain aku jadi streaming anjing? Apalagi si bujang ini telur asin koncol ini guys ah. Telur asinnya kau bujang. Oh, ini contoh kita udah makan telur asin ya guys ya. Damage itu atuh ya guys ya. Cangkang telurnya terbelai guys ya. Bagaikan biji Yudi bersinar di gemerlap malam ya guys ya. Oh, gue baru beli sepatu aja udah ngebantai guys. Aduh, gigi sekali pribadi. Oke guys, di sini kita udah senang sekali karena kita sudah mendapatkan kill first blood ya guys ya. 20.000 dari Raden Andreas Nandiwardana. Pesan, parah nama gua dihapus dari FL Lobang. Hah? Parah nama lu dihapus dari friend list Lobang. Sorry Pak, sorry. Gua kemarin main Lita Pak. Nanti gua add lagi ya Pak ya. Kirim ID aja Pak. Sumpah gua ini loh, sumpah guys, gua tuh main Lita guys. Jadi gua hapus. Gua random aja ngapusnya kemarin. Sorry ya. Nanti aku tambahin lagi toh. Mati. Wow, 200.000 dari Mochi. Bujang enam mah Mochi bujang. Kok ketiga kayak Mochi bujang enam. Babi. Sumpah lah kau. Mochi kenapa kau jadi gitu Mochi ya? Aku cipok kok ya bujang ya. Mochi jangan motor katuk ya Mochi. Sumpah guys ini 20.000 apa-apa jangan dari Yudi rusuh lah Pasaribu. bujang. Pesan, emang lu bisa kerja tawarin telur asin kol? Kalau bisa ajarin dong gimana cara kerja tawarinnya. Telur asin gimana cok Yudi bujang? Kenapa guys? Kan itu sangat aneh hari ini guys. Kenapa guys? Ini Mochi tiba-tiba jadi kuntilanak. Kenapa Mochi jingkontot? Yudi jual telur guys. Kalau lah ada jual telur asin sambil suara kuntilanak, kayak gak normal. Ini hari apa sih anjing? Kok orang pada tolol semua sih? Ini gua dapat 2 kilo guys. Harusnya kalian bangga guys. 20.000 dari 3.000 dunia. Pesan, ngakunya Bapak Mia Indonesia, skin Mianya kok gak lengkap bang. Kalau lengkap bang gua diperiksa pan. Gua udah dapat 2 kill guys. Kalian harusnya bangga guys. Buat story apa kayak. Bah, semoga cahaya bulan selalu menyinari kita. itu tigrilnya efek belum nen. Dasar-dasar angka mungkin lu gak tahu kan. Kocak banget lu telur asin. Ada cok telur asin kocak. 20.000 dari Faiz ganteng, wajah mata berkedip, wajah mata berkedip, wajah mata berkedip, wajah mata berkedip. Pesan, Mia coklat jangan marah-marah ya. Siapa yang marah Pais bujang? Lu mah tenang aja Pais. Aus disodok. Tower. Aduh tower. Nice. Mega kill lagi seorang paskol mega kill adik-adik. Kenapa gue tiba-tiba jadi jago guys? Oh tidak, oh si bujang ini, hero tolol aja belagu banget lu setan goblok. Kayaknya musuhnya udah mulai agresif ya guys ya.
Ayo bantu Bang Pastol untuk memitikan Mianya ya guys ya. Apa lu goblok? Halo Mother Punker. Gua towerin lu kocak. Tolong. Ada Tigreal ya, ada Tigreal. Hati-hati, ada Tigreal. Bodoh amat lah, gua farming dulu guys. Awas. Ini mudah bagiku. Col lah guys, main 2 lawan 1 bucang enam lah guys. Slain. Orang ini modal ulti, lawan Mia aja pakai ulti, goblok banget sih anjing. Bisa pergi kemana? Apalah kau ini Yudi. Lu banyak makan telur dadar sih. Semoga cahaya bulan Tupik. 20.023 dari Kolcol Miwa, pesan ada buaya dimakan bapaknya Mia San pascol babunya. Ini gue jadiin dulu guys, gua udah nggak OP lagi guys. 59.999 dari PENYEP0NG Leslie, pesan Gani. Ah lu mah penyepung Leslie bisa aja anjing, gue langsung sigap banget guys. Bagian Leslie guys. Dari Yudi Pasaribu, pesan makanya disuruh Bapak Panjaitan itu sekolah jangan bolos lu viewer aja tahu maksud gua. selalu. Nggak bisa cok gani-gani. Jangan gani-gani sekarang lah guys. Kalian tuh terlalu cepat guys. Itu sangat lebih awal guys. Gak boleh gani-gani nanti ya. Matamu gundul-gundul pacus cul. Gak ada guys. Minyak ini adalah minyak yang dikerjasamakan sama Raja Arab Saudi ya guys ya. Dubai itu mengambil minyak itu kerjasama dari gue ya guys ya. Thank you Miu sudah jadi supporter Miu. Lalu lu harusnya bersyukur sejago-jagonya motor bapakmu, sejago-jagonya mobil bapakmu. Kalau nggak ada minyak di kepala aku nggak bisa apa-apa kau. 49.999 dari PENYEP0NG Leslie, pesan YAUDAPARGOY aja. Anjing penyepung Leslie ya guys ya. Penyepung Leslie nih bos, senggol dong. Sabar guys. Guys. Mati gua cok. Adik-adik tindong gak adik-adik? Guna tindong col. Oke. 20.000 dari Tugimin, pesan pantun buat lu jalan-jalan ke Ancol jangan lupa beli plester di sini ada pascol jagonya jadi cheater. Adik-adik, waktunya pembantaian. Panahku, cepat tanpa suara. Kepala bapak dia lah guys. Gua gani-gani col. Wah gila guys. Gua udah keluarin QBB Judama gua anjing. Ini mudah bagiku. Tenang col. Awas ya. Biju Dama nih bos, senggol dong. Open map. 20.000 dari Kol MIYAK udah 2.300 MACTH nih, pesan WKWKWKKKKKKKK ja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 j kikikikikukikuk suk cucu titititit.
udah end. Coba nah. Thank you adekku Mochi. Guys, janganlah kalian paksa-paksa aku guys pakai jurus-jurus terlarang guys. Sumpah guys.